Malawi Today. Posa chodapa tikupasirani kuyankhula kwa The DC mlankhuliri wa Malawi ozunzika, Amalawi osauka, amene amakhala ndi mawu koma amalephera kulankhula, amene amafuna kuti boma lawo liyachitire zinthu koma sizimatheka, amene akuzunzika kwambiri mu dziko lino la Malawi limene tinkaliona ngati ndi dziko limene lili ndi atsogoleri anzeru amene akhoza kulitengera Malawi to another level. Nkhani zikulu mopanda mantha, mochita exercise ufulu wanga waine mu dziko la democracy. Lero tiulula za chiwembu zimene akukonza IMCP pamene tikupita towards elections, makamaka ziwembu zimene zakonzedwa kuti azitha kusokoneza misonkhano ya opposition parties, makamaka chipani cha DPP. Komanso tinenapo nkhawa zimene Amalawi akunenera bungwe la Makra amene akonza program yochita change masimu card wonse kuwafufuta mu system. Nkhawa zilipo ndithu ndipo Amalawi alankhula, koma mwina tisanapite kumeneko ndati ndikutengereni pa area 25 ku Lilongwe kumene daily kukuphedwa anthu siku ndi siku. Area 25 ku Lilongwe kukumaphedwa anthu, kapena ngati saphedwa siku limenelo ndiye kuti mumva kuti munthu wazimangirira. Sitikudziwa kuti makamaka area imene chikuchitika chenicheni ndi chani. Yayandikananso ndi area Fete, komanso kuli magulu ambirimbiri azachitetezo aja amatchula kuti community policing, koma zochititsa mantha kwambiri ku area 25 kumeneku anthu akuphedwa kwambiri. Panayenera kuti ma security agencies mutengepo mbali, makamaka inu apolisi musamangokhala phwii m'madera mwanumo, munayenera mukhimise chitetezo. And this message should go to the Inspector General of the Malawi Police kuonesesa kuti ku area 25 anthu akukhala mwamantha, anthu akukhala mwampanipani. Chikhalire nicho dziko lino sila nkhondo, dziko lino ndi la ufulu, dziko lino anthu akuyenera kuti azikhalamo mopanda kunjenjemera, mopanda kudera nkhawa. Koma ku area 25 tikapusa kumene kukukhoza kuyambika civil war, tikapusa kumene kukukhoza kuyambika cold war, anthu kumangophedwa, anthu kumangosowa chisawawa. Ma authorities anayenera kuti athamange akapange kafukufuku aone kodi kumene chikuchitisa anthu kuti aziphedwa daily. This is very very abnormal. And kuphedwa kwa munthu mmodzi ndi kuphedwa kwa ife tonse. Moyo wa munthu ndi wofunikira kwambiri. Kuzimangirira kwa munthu mmodzi ndi kuzimangirira kwa ife tonse. Kodi chikuchitisa anthu kuti azizimangirira ndi chani? Kodi akuzimangirira adi kapena ni mapulani a anthu omwewo aziwembuwo akuti akapha anthuwo akumaka amangirira kudenga ndi cholinga koni zioneke ngati munthuyo wazipha yekha, pomwe mwina sizili choncho. So it is very very sad kumamva kunena kuti lero li siku la lero anthu akuphedwa ngati nkhuku muziko limene muli aame, muziko limene muli apolisi. So panayenera kuti ifeyo ma authorities makamaka inu kubomako mukanapanga machawi kuonesesa kuti chitetezo not only so ku area 25 koma pena paliponse makamaka pamene tikuyandikira kuzisankho chitetezo chikhale chokhwima kwambiri. Koma mwina popeza anthu ife apolisi ife athu akuno ku Malawi timagwira ntchito ngati andale, mwina mwatanganidwa ndi mapulogalamu ofuna kubera zisankho zimene zikuoneka ngati zisankho zimene zizakhala zaphwanyaphwanya kwambiri chifukwa anthu mwakonzekera evil things to happen. But ndikufuna ndikupempheni inu as Inspector General of the Malawi Police kuti muyang'ane nkhani imene iyi with a critical eye. Nkhani ya ku area 25 ku Lilongwe kumene ndi kulikulu kwa dziko lino koma kukungophedwa anthu. Kodi ngati anthu akuphedwa chonchi ku Lilongwe, kuli bwanji madera ena akumizi anthu akuphana bwanji? Kodi zimenezi zikuchitika chifukwa chachani? Zimenezi zinayenera kuti pamene mukugawa ma 50,000 anu
kubomako kumaononga ndalama kumangowapasa anthu ndikumawuza somwamwano kunena kuti amene alibe sapato sangapite kusanjika. Muziziyang'anira kwambiri, muzizifunsa kuti kodi ndalama imene tikuperekayi tikanakhala kuti ndalama zimene zizi tikuperekera kumbali ya chitetezo, tikupereka kumbali ya mavuto achakudya amene ali muziko muno, tikupereka kumbali ya ana asukulu akusaukawa, zinthu zili bwanji, anthu atatitama motani pamene tikupita kuma elections. Nkhani yachiwiri tisanafike ku nkhani zazikulu ndiyokhuzana ndi Mombera University. Amalawi ndafuna ndichite ripoti kunena kuti Mombera University ija inkanenedwa ija kuti izasegulidwa mu February 2025 ndi nkhani chabe zapapepala. Ine ngati the DEC sinimafuna kumakhala ngati ndine waboza, ndinanyamuka ulendo wopita ku Mombera University ndipo ndakaona ndi maso anga kunena kuti andale ndi anthu onama kwambiri. Mombera University ngakhale contractor ulomozi palibe. Titapanga kafukufuku tapeza kuti ku Mombera University kunali ma contractors atatu, kunali Deck Construction, kunali Paramount, komanso kunali ma Chinese. Location ya bwino, tala opangidwa bwino, koma tikunena pano ndi White Elephant. Ndipo sindikudziwa kunena kuti ziko lathu limaganiza bwanji. Ku Mombera University kunaperekedwa ndalama ma billions, koma tikunena pano ma billions amene anadyedwa. Andi ndi sukulu imene ikanakhala kuti inatha. Abale yanga inali sukulu, one of the beautiful schools in Africa, kumene kungakhala kuti kukubwera ngakhale maiko ena kutumizako ana awo kuti azizaphunzira kuno ku Malawi. Koma zimene zili ku Mombera University ndizomvetsa chisoni kwambiri kuti Mombera University imene anthu adyapo ndalama kwambiri ikungonenedwa, ikangokambidwa, koma palibepo china chilichonse kupatula kahafu mpanda, makontena, macontractors ndi msewu wokongola kwambiri umene unamangidwa kuzungulira malo amenewa, malo okwanira 485 hectares, malo okongola kwambiri, kabeseni kabwino, with vegetation yabwino, with cool breeze, environment yochita kuoneka kuti iyi ndi environment ya maphunziro, koma kulibeko china chilichonse. Ndiwo mazifunsa kuti kodi ndalama zija zimapangidwa ku budget ku parliament zija, monga apapa anachita allocate ma billions opita ku Mombera University, ndalama zimene zija zinapita kuti? Ansala yake ndizokuti zabedwa ndi andale, azidya andale. Makamaka apa tikupita ku zisankho, ndalama zonse zimene zinali mu budget zawapengesa ndi zakungosavuka nazo kumangopereka kwa anthu kaye anthu osusu kapa, including mafumu. Kumayenda mmalole ngati kapena ni ng'ombe, mafumu amene timabasa ulemu makwathumu akuma waunjika mulole, chiloli chachikulu kumayenda nawo. Omwe aja amanena kuti musamayende mulole, omwe aja ndi amene akwatengaso mafumu kumayendesa mmalole, koma ndalama ndiyo opsa kwambiri. Nkhani yayikulu imene tikuyamba nayo lero ndi nkhani ya chiwembu chimene akonza AMCP. Akufuna AMCP ayambe kuchita terrorize ziko lino, atalephera zawo zimene amafuna kuti apangire a DPP. Masiku apitawo pamene agangata anakonza mademo, anakonza ziwembu zimene amafuna kupweteka nazo a DPP, ndi ataona kuti zimene azilephera, kuli plan imene ine ndayipeza ngati the DEC kuti AMCP akufuna achite penti magalimoto 10, magalimoto awo mapickup wa AMCP akufuna awasinthe awayike makaka a DPP. Ndicho linga kuti DPP kamabangisa misonkhano, chifukwa ichi ndi chipani chimene akuchiopa kwambiri, azibwera mmagalimoto muja atavala ma t-shirt ndi kumakhapa anthu ona zinena kuti a DPP akukhapa nawo kaoka. And this
this is coming from anthu amene amazitenga kuti ndi ophunzira kukakhala pansi ndi ena ochokera ku polisi ma security agencies akuluakulu akumenekoko ndikukakhala pansi ndikumakapanga maplani opusa mu ziko la democracy kumaona ngati ziko lindi la one party system. Ndafuna ndikuwuzeni kunena kuti chinauluka chimatera and maplani anu amene mukukonza kuti mukachiteso training ya anthu okuti azatuluke first week ya December ya September la kuti ayambe kudzachita terrorize m'masenta maplani amene tikuwaziwa koma ndafuna ndikuchiteni woni kunena kuti amalawi salephera kukavota, amalawi sanyumwisidwa, amalawi situopa iyayi chifukwa chokuti niyo mwakonza maplani so evil kuti muchite terrorize ziko lino. And ndafuna ndikuwuzeni kuti your time is fast approaching kunena kuti zimene mwakhala mukukonza zija zizitheka chifukwa mulungu ndo adzatheka bwanji. You have limited time, you have nthawi yochepa kwambiri imene muzachite regret chifukwa ifeyo ana ang'ono sitilolera kuti zopusa zangati zimenezi zikhalepo. Chocho ndikuchiteni inu woni inu a DPP komanso zipani zina kunena kuti you need to beef up security yanu. Si aliyense amene angavale makaka achipani chanu ali wanu, ena ni manjanjawiri achita kutumizidwa kuti azizatapa nkhani komanso azizapanga ziwembu. So please make sure kunena kuti inu amene mmayang'anira za chitetezo ku DPP mumuteteze kwambiri president wanu, muteteze kwambiri asogoleri wana anu, chimozimoziso inu a UTM, chimozimoziso inu a PP, chimozimoziso inu a Ford. Samalirani kwambiri, musamalire mupereke chitetezo. Chimozimoziso inu a UDF, mupangeso chimozimozi chifukwa osama mukhulupirira munthu osama mukhulupirira ukoza kumaona ngati muli nawo limozi mukucheza nawo limozi koma ali manjanjawiri amene akufuna kunamizeni ncholinga kuti akupwetekeni. Nkhani yomaliza lero ndi jaikupita ku Makra makamaka kwa Daud Sulemani amene wakonza programu yabwino kwambiri yofuna kuthana ndi katangale ndi umbanda kuzera mmafoni. Programu ija mukaimvesesa Malawi imene akulengeza ija yokuti afuna afute masimu khadi wonse komanso kuwapasa Malawi mpata wochita register kawiri kuzera kuma fingerprints nkhope komanso chanzika. Ndi programu yabwino kwambiri inazifa as cyber crime is concerned komanso katangale wokuba kuzera mmafoni. Aja amanena kuti ndili pano pa boda pa Mwanza anditumizira katundu wanu amene ajawo asazapezeke. Anthu aja amaba mafoni aja asazapezeke. Anthu amagobera ni makobiri kumana makuti ine ndine Bushiri, ine ndine Namadingo, ine ndine David Mbewe, ine ndine kumana makuti ine ndine Lazarus Chakwera amene ndakukondani kwambiri ndikuzikupasani ndalama. Ineyo ndine Kabambe ine. Anthu amene ajawo ose aja amene ajawo azagwidwe ndi programu yabwino. Koma Malawi ali ndi nkhawa kunena kuti programu ngati imene iyi, why are you speeding it? Why bad timing? Iru timing chifukwa ikubwera pa nthawi imene anthu akupita kuzisankho. Ndi anthu akunena kuti kodi imene iche Daud Suleiman si filimu mukufuna muanamize anthu ngati mukufuna muzipanga register masimu khadi, koma ili filimu yonena kuti pasikulo muzapezerepo njira yobera masankho kuzera ku system ya electronic. Mukufuna muzawafutira anthu mafoni yawo asazakhale ndi access ya internet chifukwa kukumveka mbiri zonena kuti inuyo amagira magwirizana ndi ameki ndi cholinga kuti siku limene lili lopanga masankho kuzakhale kopanda network. Anthu asazakhale ndi access ya mafoni, anthu azalephere kumaona marizasi kuti akuyenda bwanji. Ndi apaso mwaika system yonena kuti amene atazalengeza azakhale somano IMBC awa amene asanduka ngati ma campaign directors IMCP. Izi ndi nkhawa zimene ya Malawi ali nazo. Kodi ngati program imene ili yabwinobwino, why can't you put it on hold? Of course kwalengezedwa kuti mwasiya kuchita roll out program imeneyi koma nkhani yake si zokhuzana ndi zisankho. Mwaisiya chifukwa chonena kuti ati ndalama kulibe zokwanira.
amene amayang'anira nkhani za lamya muno muziko bungwe lakelo ati sanakonzekesese bwinobwino nkhani ati ndi imeneyo, koma anthu akudandaula kunena kuti kodi ngati pologalamu ili ya mtendere ili yosabera zisankho imene mufuna kuti muapusise amalawi osayichita hodi bwanji? Waye mukuyithamangisa pamene simukuza kuti kuli pologalamu yofunikira kwambiri yokhuzana ndi zisankho. Iyi ndi pologalamu so crucial and anthu aliyense akufuna azaziwe chilungamo kuti kodi wowinayo wawinadi mu chilungamo. Chifukwa ndikufuna ndikuwuzeni ngati wowinayo sazawina mu chilungamo muno muzanunkha imusatire zimene wakuuza ndi president wa ku Botswana anabwera uja sikutama uja wangulankhulu atuya ndi azimu amutuma komanso pali ena mwina akulu amaiko amutuma kuti azalankhule chifukwa munomo muli uchisiru kwambiri m'Malawi munomo mukutitenga ife ngati makape kwambiri makamaka inu wa MCP mukuwatenga Amalawi ngati ndi zisiru muona ngati Amalawi ndi osaphunzira samatha kuona. So pologalamu yanu yakumakira icheda udi achimweni yanga akuphalombe inu kwanu ndikuphalombetu musanamize anthu iyayi inu kwanu ndikuphalombe. Ine ndikungokupasani and I just want to advise and put some sense in you, pumping sense kunena kuti program ija ndi yabwino and for the first time ine ndikweni ndiyamikire kuti program ine mukayichita implement ithandiza ziko lino kuti nkhani za umbanda zizathe, nkhani zokuba zizathe, kuberana mafoni komanso kudziwa kuti amene wapanga chiwembu ni ndani, amene waba uja ni ndani, tizaziwe bwinobwino. Ena amakhonza kuchita create ma account kuamana makuti ameneyo ndi Boni Kalindo pomwe Boni Kalindo alibe account kumana mizira anthu osiyana-siyana ngati andale komanso akuluakulu ama office osiyana-siyana. Koma pologalamu ya Malawi akudandaula nayo kuti mwayichita roll out mapuma mukufuna mupange chani, mukufuna muonese chani pamene tikupita kuzisankho. Chonje apa anthu akamanena kuti mukufuna mugwirizane ndi anthu aku Nigeria kuti azirowa mu system yakumeki mwachinsisi ndi cholinga kuti muzibera zisankho anthu alakwa. Zimene zindi zinati zimene mkuyenera kuti muzizifuza pena pache kuboma mukakhala muziuzana kuti kodi are we doing the right thing at the right hour. Zodabwisa kwambiri kuti a beautiful program like this one ndiye mukuyiphatikiza ndi zisankho mulizipwirikiti kwambiri nyengo inoyo ya zisankho zonena zochitika basi mpite apa mugule makojeni za nzika, mupite apa mugule zovotera, mupite apa muapase anthu mafoni ndi anthu chifukwa chakusauka akungololera china chilichonse. Malamo kuti mutanganidwe ndi nkhani zokhuzana ndi zisankho civic education ijakulibe ndi awamukuwana mizira amadrama kuti azipanga apply amabanda azichita apply pakana lero there is no civic education. So it is a warning that is going to you Makra kunena kuti ngati kuli bungwe lina limene liyambise chipwirikiti ndi inuyo chifukwa cha ill timing, bad timing yopangira zinthu. Boni Kalindo the DC mwana woopya kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village, T.A. Pabuka, box 76 Mulanje, Malawi, Southern Africa.